أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Боберийн хьакъ диъна хила волуш волу стаг мила велахь, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Лайлатул Исраи вал МиӀраж, и хьалавоккхучу буьйсанна Дала, стигала хьалавоккхучу буьйсанна Дала жоьжахати гайтина хилла-кх, цу жоьжахати чохь Ӏазап хьоьгуш цхьа стаг гайтина хилла. Жоьжахати цӀера кӀегнаш цуьнан багахула чу тохара хьуна, букъ даьӀахкаш кегош арайовлара хьуна. ЦӀера тӀулгаш. Ша хаьттира Жабраил: «ХӀара хӀун Ӏазап ду те хӀокхунна луш дерг? ХӀара хӀун бахьана долуш луш ду те?» аьлча, дуьнен чохь волчу заманна боберийн хьакъ дууш стаг вара, элира боху иза.